Team Karbi Anglong kejapon CEM Ronghang pen bill kipipedet ajoksi Upper Deopani arat kacheleng kesung aret pusi rat akoi kevan. Langtuk apam along hen-up ahi karcho amei kangni. BJP Karbi Anglong District Committee amaiphu Roland Killing aphan karcho ajaimek kedeng. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 24 Arnam Langpi mate Deopani MAC constituency angkang Boha Kangtoi along kedo athak Arnam Langpi aroi along kekimpom RCC ke contractor aphan Karbi Anglong Autonomous Council keja CEM Doctor Tuliram Ronghang pen bill kipipedet ajoksi keklem patangtedet. Bangso ajok rat atum kacheleng sungnang aretlo pusi rat pen akoi kevan. Arnam Langpi ahavar ta isi nongnam kachethang lapen rong barimlo. Ladak Karbi Anglong Autonomous Council kimki aphrang pensi rong rup chokimdunsi kedo kethak angbong penta isilo. Laso ahavar rongbe rongthak lapen langroi parai harai pen kepangrumpet rong 30 anbak arong do. Haladak kedo arat atum jasemet kesungnei lapen akenangsotnei lake non amat ke dolong henlo. Athe Arnam Langpi aroi kepangkaipet ajok parai harai kacheleng sungpik khangjang. Dolong do bonta kemesen mate kethirthip kavedet ajok haladak kedo ke-ongdung arat atum katikuk thutan. Athe rat atum hithi kulat, school, college, medical, keso kachepon lapen beha kachoklem aphan anta kesung thektan binong. Langdamlo pulote labangso ahavar rong asar atum kachoklem katiki ahormu lasonsi birikman, henphiru, arphek, bonghom, nempo, chek haihir kachojordamji aphan dolong kemesen kavedet ajok rat atum penang an akesung dokoklo. Bangso aphuthak rat pen kaningjepon ateng ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari mate Team Karbi Anglong kejapon CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen contractor aphan bill kipiponpedet ajoksi dolong abang ke tang-un-edetlo pusi rat pen ningjepon. Ladak labangso dolong arai anvangsi alangli nanglang pen alangli sitame chechak tekanglo netum aphan sitame. Ko-an bak ajirdinglo lake kim kecheng pen? Kim kecheng ke 2022 ningkan along pensi chenglo ke pin, 21 aningkan pensi chenglo ke pining an pen abang ke ningkan hini ma ningkan kethom keplengpo jo sitame non pulo ke ta labangso dolong nang-ot thuthedetlo. Lapu parai ko-an bak arong dolang, ko-an amuluk do? Lapusi ke-ong lang sar, athe ke lapu abang ke ini ke rong 15 ne rong 25 ne ajuk dolang. Laso atovar konat lang te damlo pulote keleji ke? Lake hi ke hau arlong mepo athajan tok anta lelo. Lapu abang ke ha Bornerja anat anta chiki hala tok ta chiplalo sar. Bangso dolong kapatangponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang amethang adim an nanghumrisi 2023 aningkan angbong abang ke bangso dolong nangpatangponvekpo pusi lamchak chipipon. Bonta ningkan abang ke kejut thupo, non ponta adolong abang ke ketangji kalisi asai amatsi klemponpe puta rat pen ningjeponthu. Laso adolong pu apharman ke lason sar ho, aphrang nangklemlo. Labangso aphuthak along abang ke kepatangtedet athe abang ke bill ahok ave pu amatsi aphrang anta lapuson iri proof lo. Ako non aphi, ako pini CEM Tuliram Ronghang sar alangli abang vangthulo lasi pining 2023 aningkan pen abang ke labangso dolong patangpo pusi alangli chechak tekanglo sitame non an tame labangso dolong nang-ot ilang tisa. Kedamtang apor ahut maithai along rat athengno kaningjepon abang ke alo pengle kechaklo pulote aseta arklivek nangji pu CEM Ronghang pen kaningje alamthe abang pachokpon asonte Upper Deopani arat aphan ale veji. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Chinthong ahavar arlo Langtuk apam Bajong Kiri pathu aklam along Chinthong Youth Development Committee ahin pen patirpi ponsi kedamtang Matijong niphai 29 arni aron atang pen hen-up ahi karcho amei padopon. Kedamtang Chiti achiklo niphai 23 arni bangso hen-up ahi kiti asai dengponlo. Bangso hen-up ahi kebi non an chiklo jonthom an nangplengsi kedamtang Matijong niphai 29 arni hen-up ahi karcho ajaimek dengpon. Bangso ahut Chinthong angkang kadokave rong nerkep arat atum chetongdunsi hen-up ahi chethakponlo. Heno Bahi kebi lata isi Karbi traditional festival lo. Lapen isi Heno Bahi kebi pon lake pining aningkan jongsi bangso Heno Bahi kebi pulote kebi pon aningkan amatsi chethak pajut nangji, aningkan parno pusi nangpachinidun. Bang throk, bang sirkep arat dak chobilo, pini ke isi kachekaklo, kachethaklo, lasi pini dak Hongthor along, Hongme along, sera bolok po kethak ke avan pu helo, aphun pu helo, van krehini, lapen plengdun plengsar po dolo, lasi aron ajir pen ni jathai ko e, ta aron ajir pu helo, keklem kedam. Anu ahan ta mepik, et juan, si arnam do. Ili Karbi Karbak nim rokom jutang jupat ateng pen klemsi bangso Heno Bahi mesen me-et pusi Chinthong Youth Development Committee maiphu Sipson Senar pen pherangke angno nangpachinidun. Bangso Heno Bahi chethak the aphrang volok vosar pen serkli pon sitame vomut vokan anghoi alang pong sitame mepon et puta thanpon. Ingjir mate sarpi sarpo kedo-an sitame dak ilitum lam lun kachethan ponji amei along nangchek bang et pen asonte neli ahin sitame choro parji. Laso amei along tame neli mena cherap chitu dun, Chinthong along tame ko la ilitum culture kapavir kai kita kacherap kachitu nang. Sir, ante la non la Amtereng 2 Rongjangphong atovar kaselamji aphan ko-an ajak keding isi. Lake tender ta call lo, tender ta open lo, non machinery ahormu kachesik chot lo, non chesik bomlo. Lake parnisi ta ako vanglo, non la latum kodada sim na kem nang ke chekini aphan kodada matro aphan lake vanglaplo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi pathu aklam along kedamtang Matijong niphai 29 arni Bharatiya Janata Party Borjan Mondal Committee atum pen patirpi ponsi BJP Karbi Anglong District Committee amaiphu kimi Roland Killing aphan kedeng lapen karcho ajaimek dengpon. Bangso ajaimek along VDC Chairman anparta BJP Borjan Mondal Committee amaiphu Sunaram Singnar pen kachepahemphu pon amei along Borjan Mondal Committee achunbang Longkathar Ingti pensi mei kepha alamthe jaipon. Mei along alohi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, BJP KADC chunbang Simon Phangcho, Borjan Prabhari Jivan Chandra Pathak, Saha Prabhari Mongol Sing Hanse lapen Borjan Mandal Committee along Morcha nerkep amaiphu lapen chunbang atum pen danglok a-PS tin along pen maiphu pen chunbang atum chetongdun. Labangso amei along kevangji MP kilik ahut kopusonsi kachepahaiji ma bangso aphuthak kachetongdun arat do-an pen chingki chethan asai dengpon. BJP a-president akai Roland Killing aphansi nelitum pini dak Borjan Mondol pen alangliphan pini kangthum karne mane felicitate a-program denglo. Nelitum laso pen aphrangsi alangliphan ingthum arni mate felicitate kori ne pulo sitame alang abang sitame state lapen district labangso party a-program ke-ongpik ajoine apor alang abang komchetlo. Lason thaksi local MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar sitame kam busy ajoine alangliphan kangthum karne aso derchelo, derchet puvoiphit sitame nelitum ining arong pen nelitum labangso dak Borjan a-prabhari pen dak Borjan MAC anparta Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen nelitum Borjan nelitum office bearer pen chenglok kadokave nelitum mondol morcha kadokave nelitum chingvai pensi pini labangso nelitum kachinghon East Karbi Anglong District a-president Roland Killing aphan nelitum dak Borjan Mondol pen alangliphan pini nelitum ingthum arni lo pen felicitate lo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. India Prime Minister Narendra Modi asarpi Hiraben Modi kedamtang Matijong niphai 30 arni bangso pirthe pen chevoi tanglo. Alangli arong kachevoi ahut ningkan 100 an arta plengtanglo. Sumindar adang nongnam kachethang klong India Prime Minister Narendra Modi asarpi Hiraben Modi kedamtang Matijong niphai 30 arni arong chevoi tanglo. Alangli arong kachevoi lake kedamtang niphai 30 Bhomta adap porphai 3 ra chitim apor Ahmedabad UN Mehta Heart Hospital along se kachelang ahem alongsi chevoilo. Modi asarpi Hiraben Modi alangli arta ningkan 101 apor kepleng pensi alangli mek chilo pusi Twitter along pen ningduk abirta Modi than pachinipon. Prime Minister Narendra Modi asarpi Hiraben Modi aphan Institute of Cardiology and Research Centre alongsi selangponlo. Karlitang Hiraben Modi aphan Gandhinagar along May an kipidam along PM Modi ahin pen kejutsi aphan chepadidun. National Desk Report, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta abangke la-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.